Lachima kwrwi nini sago kisa phano nwng buini life no modi khe nosto khainani. Ang nini life no tamo nosto khainai? Nwng sa ani life no thwng kwlang sakna ble sindaljwkma. Ha, nono kam khai khai. Rang sanmani karon khe kaisa nwng bai kunu hamjagwi da eba khe dol hwnwi da? Hamjagwi. Oh. Abo bono se, bono so hamjago hwnwi? Tang nwng tei se bumung saya de? Ritesh, Ritesh Mahmani. Chwlani bumung. Samol. Chwla Samol. Boni Instagram o ang history o nukha ta. Laithani salo chwla Samol Debbarma tei bwrwi Ritishma Debbarmani story chwng norokno main channel o kaham kheno sawi khwna rwkha. Jodi nukya kho hinkhe description o link rijak, habwi naikheno chanai. Teibo aro kisa sawi rwnai, Samol Debbarma bai Ritishma Debbarma hamchwlai kaijaknai hwnwi'-no khungni nukhungni okra borok joto saimani borok thanglai sukhe tongkha. But tabuk hinkhe bwrwi o chwla Samolno bakpar phaltu hwnwi break up hai khe bo kagwi se alka chwla Prakash mungwi bo bai hamjagwi tongsio. Phiya bo chwla Samol Debbarma khe saka, o bwrwi se sinal phaltu chalak hwnwi. Aro sabo kubui sabo tatal abo to sana thangya, chwla Samolni aro hinkhe joto proof evidence bo tongo. Bwrwi Ritishma Debbarmani aro hinkhe proof rwna gosiya, proof mungsa kwrwi. Hai phano tabuk kok le amo se chwla Samol Debbarma bai bwrwi Ritishma Debbarma kok bangwi walai kaklai tongma jagano tei khoroksa chwla Indra Jamatia chwngno saka, 2025 bisini October month o bwrwi Ritishma Debbarma bono hamjago hwnwi rang nai chawi ulo hinkhe kagwi se rikha bo. Amo kahai kok se joto proof evidence bai no rohorkha Indra Jamatia je yang bwrwi Ritishma no rang rohormani joto proof rohorwi no rikha. Tei Indra Jamatia tabuk hinkhe belai no jolijak, bo phatar haste tongwi samung khai tongmani tabuk bwskang salo nogo phaikhe direct bwrwi Ritishma ni nogo thangnai, bono tei kunu dino yakarya chalak phaltu hwnwi Indra Jamatia belai no jolijak kha. A bagwi uansukjaknai kok le amo se bwrwi Ritishma Debbarma 2025 bisini October, November, December rogo bini puilani chwla Samol Debbarma bai se hamjagwi nok rogo thanglai sugwi tongo hinkhai tei buphuru khe tei khoroksa chwla kwtal Indra Jamatia no hamjagwi rang chai thokogwi tongjak kha ba. Aro belai no uanamasingjak. So norbo hinkhai Indra Jamatia tamo saka khwnawi naidi bini khuktwino kaham khe. Hello. Hello. Sade. O, wngkha da Indra Jamatia. O, wngkuni bagwi call khaimani kaisa nono sa saka Samol. Ritishma ni bagwi mane o bwrwi. Sajak, sajak. Bo nono bwra thokoka na bomo hai khaikhe nwng bai khe? Bo wngkha Bangalore phainai hi nursing de tamo khainai sao ta. Amo buphuru sa bo, bo maso? Ang tak pok to wngkha. Mane koi mas rok wngkha na hama kok ta? 4 mas hai rok ba kana hana ka. O, wngkha do, tam tam sano khe sagadi. Bo ano PG o bara tongjaknai rang rok sao ta. Oh. Hinkhe phainai hinkhe ba do phaiwi samung rok khai phano suthung suya thang bono mungsang jaya ta ra. Emni bo je tamhinai rang sanmani karon khe kaisa nwng bai kunu hamjagwi da eba khe dol hwnwi da? Hamjagwi. Oh. Abo bono se, bono so hamjago hwnwi? Hwnkhe hamjagwi rang sanma bwswrok nwng rohorkha na bono bisas khaiye? 18,000 hai din kha sito kwrwkha kha alka alka ni account bai se rohor hwnkhe ang bo ani account kwrwi khe. Bini aro bini account o khai direct bini account mang de rohor? Bini GPay number ta na? Hwnkha khe bwswrok cholikha nwng bo bai? 2-3 mas hai rok, 3 mas hai rok kana hwna. Hwnkhe ulo khe tamo lai khela, mane tamo se rang rwgwi tonglaima tang kaklai khela. Bo twlwk twlwk swba rw busy rong twrwng, hwnkhe waiting rong twrwng ta. Oh. Ang tang nwng tei se bumung saya de? Ritesh, Ritesh Mahmani. Chwlani bumung. Samol. Chwla Samol. Boni Instagram o ang history o nukha ta. Hwnkhe mane omo tang kaijak swnam ble, ang kisa chongla ha. Hwnkhe ang bono thang swgwi mani. O rang nabai pore hinkhe no bo sala hata. Kok kisa juda juda khe sa hata kotorma kotorma khe. Mane khai ignore khaikha ma kok tana chajakliya. Attitude rok karai phunuk thang hata. Hingkai amo hai kheno norok mane ken khe contact khailaliya tana. Ang jolna hwnkhe ba ani rang phirok roi hodi hinmani rohornai hinwi sa rw rohorliya block khai rw number. Hingke nwng bo kebo kunu saliya je rang nai chajakmani pore ta nini dolon hinwi eba kun social media rogo phano. Ang bono majagra thang tongo. Je jaga ang bo nogo no thangnai tongo le. Nwng bini nok jaga rok se sini ba? Siya hapha khwai ni si ang dol rok bai contact khai thangnai ta, hai photo bo phunuknai ta, number phano call khai phano sini ta. Abo to. Hingke nwng bo bai sinima bagwi sini ba bo puila o khe. Nwng to baire se tongo khe. Instagram o no malai bo bai. Oh, khe number khe nwngno swkang sano? Mane single hinwi nwng bo sankha ta na? Ang saya wngko ang twma khe ang tak pok tong as muitu rok kwrwi muitu rok khaiya ba. Dol si ta swkang phuru le. Do. Bo ang bai dol khanai sao ta. Hingkhe do dol khe dol khanai hi. Hingkhe ang bono kisa swngjalang nini chwla de tong hingkhe bo kwrwi hi sao hingkhe ba. Ang bai cholo sini je ang swngkha ta. Hingkhe bo gosila. Aphuru rok khe bo to bini nok rogo no wngkha na khe to, hai de ba? Boni nogo no. Hingkhe tabuk to nono Samol bo to sakha na bini nok ni ongkhor thang pai hwnwi o swkango. Sajak le call khaiwi. Hingkhe nwng khe tabuk bwrwi no tamo uansuk, mane jephuru Tripura phaikha hingkhe romwi karinai. Karinai ha. Hingkhe nwng khe amo hai khe rang rok chajakmani kunu thana rok complain rok khaina rok uansukya de ba? Uansuk tongo ta. Ba 18,000 ko kom ya bwle. Onek kosto khe rang ajima karo abo. Hai ta. Ang bono le kisa mwkhang nainai ni thikna wng bai ang le wng tongo ta. Nwng bini mwkhang khe agi nukjak na bwla sa, nukjak da? Photo o nukjak ang bono. Oh. Amne video call o khe? Video call o phunukya. Sudu call sim khe kok salai ta? Samung haya sa tang nang bo. Samung haya mane? Video call khai phuru kisa khorang o khna o ta hai. Abo to bisini kok sai manya hai da? Nukya ba.